Prezidente Repúblika husu ba povu Timor tenke aprende husi istória nakukun pasadu, hodi evita retórika polítika ne'ebé ladún di'ak, no evita diskursu sira ne'ebé halo manas situasaun no hamosu emosaun ba ema seluk. Xefe Estadu José Ramos Horta liuhusi ninia diskursu ne'ebé reprezentante husi Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Tékniku Vokasionál, Domingos Lemos Lopes, iha selebrasaun loron ezisténsia FALINTIL ba dala 50, tersa-feira ne'e iha postu administrativu Maliana, munisípiu Bobonaro. Iha diskursu Prezidente Repúblika, liuhusi Sekretáriu Estadu Domingos Lemos Lopes, husu ba sidadaun hotu tenke aprende husi kapítulu nakukun sira iha istória Timor-Leste nian, no evita retórika polítika ne'ebé ladún di'ak, diskursu ne'ebé halo ema emosaun. Nia hatutan, karik kria diálogu ruma, presiza respeita malu, labele diálogu ne'ebé halo ema tilun diuk tiha. Agostu tinan 1975. Lisaun dahuluk ne'ebé ita tenke aprende husi kapítulu nakukun sira ne'e iha ita-nia istória. Primeiru, evita retórika polítika, ideolojia sira ne'ebé kopia ladún di'ak husi realidade sira seluk. No evita diskursu sira ne'ebé halo manas emosaun no bele sunu ahi. Rua, diálogu, diálogu no diálogu. La'ós diálogu tilun diuk nian. Maibé diálogu ne'ebé parte seluk rona no respeita. Ba tolu, diálogu dalan úniku atu prevene konflitu sira, harii ponte sira entendimentu nian ne'ebé seguru no antídotu iha kontra violénsia. Entretantu, reprezentante Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, atuál Xefe Gabinete Apoiu Autoridade Marítima Nasionál, Kapitaun Mar i Guerra Adão Brito hateten, iha selebrasaun loron FALINTIL ba dala 50 ne'e, la'ós de'it atu refleta pasadu komún, maibé atu hafoun faktu no valór sira ne'ebé fó sentidu ba ita-nia prezente no trasa lala'ok ba futuru Timor-Leste. Selebra aniversáriu kriasaun FALINTIL ba dala 50. Atu refleta pasadu komún, maibé atu hafoun faktu valór sira ne'ebé fó sentidu ba ita-nia prezente no trasa lala'ok ba ita-nia futuru. No serimónia aniversáriu ne'e taka ho marsa FALINTIL husi veteranus F-FDTL, PNTL, bombeirus, seguransa sivíl, inklui estudante sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.